Tini mia phone got na no sung pawai thang khai ke sin bangoi glei chai ang nai sung omna mui to ma khai nai je sung success ni aja je tui du ni mia phone got na no sung mui to khai ma thang nai tini sung bkha krak na ni jora te bkrak je tabo sung buja kha tokja kha oma hai continue agi ni chimi chole phaimani Omano jeng mathakna ni ke ekta no pai chini bobagra lama phulumani greater tipraland jeng greater tipraland man yasak jora oma hai choba jeng khai ma thnai chini bobagra agi bu bar no okog no sau tini chungtei bu nokha chini bukhoro chini amaro joto no bkha krak khlai buskang agok jak jeng afro no chaima kha je chini dofa yok sanani lama o phai tong oma chini maharani hiraboti ni ha Chini ha ama hunai hongjago tini chini ama ro chini bukhog ro tini thamchang kha thamchak khlai choba khai kha nung apro saima kha je chini dofa yok sanani lama o phai tong hunai je dofa o bari rok jotoni se age jotoni se sikang agok ma khai ke o dofa kono dino ongklogo tongya tini omo chini proman Seng agi chini buri rok chini bukhog rok ungklogo tongmani bagoi chung 70 bosor 75 bosor je thungjak khaimani o thungjak mani yognani no phiok manai chini buri rok tini maharaja tongu nirok je tabo dukho kostong tongmani bojak mani tokjak mani no phiok nani bagoi chini bobagra chini buskango choba khainani bagoi choba khai tongu choba chengui tongu tini o chengmani no chung paya sak jora continue ma khainai Tini borok chuno phem lok phaine patal kona agini chimi phem rogoi phaimani Supreme Court CA case khaibu NRC case khaibu go back Bangladesh hunoi chini bukhog rok no kobang ma imang phunukha chini do phano bo simi sipiok manai phu chini maharaja sa sipiok maya phu hai hunoi kami am chaini tong kosong lukurong no busia lukurong no phiok dai hunoi imang phunugoi NRC bai sung joto oti prani je wanji tongnai no no khai ro homa khe sung joto ni sikangwo phai ha ni no phang banai hai hnui je bo rang sangoi thoi Supreme Court rang nang hnui sawoi phunok tongmani oma tini praman kha je prodino bo BJP o joining khayo apro sai tong khabo ang agi 2014 ni simi spicy khaja BJP nengoi bo ne clear khlai sai rokha